Vandredi le 21 Septanm, bonswar, byenveni pour nou bilten nouvel an Kreol. Nou konmans avek bann gran tit. Labank Santral in anonse ki Labank Habib pou fermen Fevriye lannen prosenn e bann prosedir pour ferm sa labank in konmanse. Ozordi, Lazournen Mondyal pour Lape e plizyer aktivite in organize pour komemor sa lazournen. Apartir lannen prosenn, Minister Lasante pou entrodwir nouvo prosedir pour amelyor kalite son servis, me ki pou anmenmtan redwir kou tretman aletranze. Bann sitwayen Maldiv pe al vote dan eleksyon prezidansyel Dimans e bann adverser Prezidan Abdullah Yameen pe dir ki pou annan frod. Nou bann nouvel an detay aprezan. Labank Habib pe ferm son brans isi, bann prosedir pour fermen in konmanse. Apartir ozordi, i pe nepli pran nouvo biznes e tou son loperasyon pou terminen lafen Desanm. I pou ganny 2 mwan apre sa pour termin bann formalite administrativ. Brans Labank Habib isi Sesel pou ferm net le 28 Fevriye lannen prosenn. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir ki sa pou napa gran lenpak lo loperasyon finansyel dan pei e ki kont e loan bann kliyan sa labank a kapab ganny transfer dan lezot labank. In osi dir ki demars pe fer pour ki bann travayer Habib Bank i kapab ganny abzorbe dan lezot lenstitisyon finansyel. Gouverner Labank Santral i dir ki Labank Habib ti enform zot ofisyelman Lendi pase lo son desizyon pour aret son loperasyon isi Sesel, en demann ki Gouverner Caroline Abel in dir bord Labank Santral in aprouve yer e deza prosedir pour li fermen in konmanse. Apartir ozordi, Vandredi le 21 Septanm, Habib pa pou pran nouvo biznes. Nou le osi enform piblik e kliyan Habib ki bann cheque ki bann kliyan Habib i annan, ki zot pe servi, apartir ozordi, ou pa pou kapab aksepte en cheque en kliyan Habib. Me toudmenm, si i annan bann cheque ki bann kliyan in deza donn bann dimoun pour fer peyman kek servis oubyen prodwi, oubyen pey zot rent, oubyen i annan loan ki zot servi pour peye, sa bann cheque pou ganny aksepte dan sistenm finansyel, akoz bezwen ganny clear. So sa bann cheque pou kontinyen ganny aksepte ziska le 31 Oktob. So nou ankouraz tou dimoun ki deza annan en cheque ki'n ganny peye par en kliyan Habib, al depoz sa bann cheques dan zot kont respektif ki pou kapab ganny clear on time. Labank Habib i annan 1870 kliyan e tou zot larzan ansanm ki zot annan dan zot kont kot sa labank i en pti pe plis ki 96.5 milyon roupi. La zot pou bezwen transfer zot larzan dan en lot labank e zot annan ziska Desanm sa lannen pour fini fer sa, letan ki sa labank in gannyen pour aret son loperasyon finansyel. Labank Santral in osi koz avek lezot labank dan pei pour fasilit transfer loan bann kliyan Habib kot zot, me kondisyon sa bann loan pou dapre marse aktyel ki Manmzel Abel i dir zot a negosye avek sa labank respektif. Ler zot bann kliyan pe fer zot tranzaksyon pour zot transfer zot kont, nou pe ankouraze ki zot fer sa bann transfer elektronikman, rather than ki zot pran larzan likid. Me si zot oule pran larzan cash, nou dir zot, zot pou kapab fer li ziska 50 000 roupi. Akoz nou'n met sa, se enn pour sekirite bann dimoun. Akoz nou tou nou konnen nou annan nou larzan labank, nou le li an sekirite, nou pa oule ki en dimoun pe marse dan semen avek bokou larzan pour li al kot en lot labank pour li al depoze. Parey nou konnen, ler nou pe fer en tranzaksyon ek en labank, i annan bann fre ki nou peye konman en kliyan. Habib in agree ki tou sa bann fre bann kliyan pa pou bezwen sibir. Savedir ler zot pe fer zot bann bouze zot bann kont, zot pa pou peye sa bann fre. Pour bann dimoun ki napa en kont kot en lot labank, so ou en kliyan Habib, lezot labank pou fasilit pour ouver en kont. Lo kote loan osi, lezot labank ki la in donn nou konfor pour dir zot pou ed bann kliyan pour take over bann loan. Nou pou osi koz avek bann lezot, petet departman gouvernman parey Rezistrar, akoz parey nou konnen nou annan nou bann dokiman loan ki ganny anrezistre pour fasilit transfer bann sekirite pour fer sir pour dir bann kliyan i kapab fer zot bann tranzaksyon dan en dele letan ki kourt e ki i pa annan okenn fristrasyon pour zot akoz i pa zot lafot si labank pe fermen. Dat final ki nou'n etabli ki ABI pou finalman ferm son laport Sesel, se lafen Fevriye 2019. E sanmenm sa ki nou'n met Desanm in fer sir pour dir tou bann kliyan in about bouze e i annan nou 2 mwan bann lezot keksoz administratif ki sa labank i bezwen fer. Dapre responsab divizyon sirveyans finansyel kot Labank Santral, Habib Bank i annan 16 milyon roupi dan kont Labank Santral e i annan lavaler 101 milyon roupi lezot lenvestisman avek CBS, e dir ki kliyan pa devret annan krentif ki zot pa pou ganny zot larzan. Habib i annan ase likidite pour pey tou son depositors e i annan larzan ki pou reste tou. So, lo sa kote, nou ti a kontan reasir piblik ki napa okenn issue of pour zot ganny zot deposit back. Lo kote lenpak closure Habib dan banking system Sesel, nou antisipe sa osi i minimal akoz size of Habib Bank i vreman pti Sesel. E in terms of deposit ek assets ki i annan, i less than 1% of the total deposits of bann labank Sesel. So, son lenpak pou vreman minimal lo sistenm finansyer. Bann kliyan Labank Habib ki annan kont abandonnen ki zot pa'n fer okenn tranzaksyon ladan pandan plizyer lannen, la i moman pour zot al verifye zot kont avan sa labank i fermen. Kliyan i kapab akse son bann funds ki ti dormant kot Habib ziska le 28 Desanm sa lannen. E apre sa letan, sa bann larzan pou ganny transfer kot Central Bank si i pa ankor ganny claim. Brans Labank Habib isi Sesel i anploy 12 travayer, ladan 10 i Seselwa. Gouverner Abel i dir ki CBS in koz avek bann lezot lenstitisyon finansyel pour ki zot reganny anploye. Resaman, nou ti aprann ki Labank Habib ti'n apros Nouvobanq pour vwar si zot pa ti a kapab travay ansanm, me Nouvobanq ti deside aret sa negosyasyon, swivan rapor ki Habib Bank, ki baze Pakistan, pe ganny afilye avek bann tranzaksyon finansyel ki pa respekte norm enternasyonal ki konekte li avek bann manm lorganizasyon teroris, en desizyon ki Nouvobanq ti dir in pran pirman pour rezon repitasyon. E Gouverner Labank Santral i dir ki Habib Bank pe fermen pour rezon biznes. Ti napa en lot opsyon ki ler zot in regarde pour dir sa opsyon Nouvobanq pa'n marse, zot pa'n war en lot opsyon devan zot, se deside fermen. I en desizyon ki head office in pran pour dir i le konsantre dan son bann marse mazer, e sa i en desizyon biznes. E Labank Habib i pli gro labank Pakistan ki operasyonnel dan 24 pei atraver lemonn. I ti ouver son brans isi Sesel an 1976. Dan en kominike, manager Labank Habib isi Sesel i dir ki sa labank in kontribye dan devlopman Sesel. Msye Mohamed Shoaib Awan in remersye bann anplwaye e kliyan Habib pour zot sipor pandan tou sa bann lannen e pour konfye zot biznes avek sa labank. E in osi eksprim son lapresyasyon anver gouvernman pour sipor ki'n donn sa labank pandan tou sa lannen. Msye Awan in dir ki pli gran priyorite sa labank la se pour akonpli son bann responsabilite anver son bann anplwaye, kliyan, krediter e tou lezot partner biznes. I dir ki sa labank pou kontinyen onor son obligasyon anver zot drwa e ki zot lentere pou ganny proteze anmezir ki zot bouz devan dan sa prosesis anba gidans Labank Santral. Omwen en karantenn zofisye lapolis in ganny sertifika pour zot bon travay, partisipasyon dan lantrennman e osi dan levennman Lazournen Nasyonal. Sa i alokazyon Lazournen Lapolis ki selebre toulezan anmenmtan avek Lazournen Mondyal pour Lape. I fer 14 an depi ki Departman Lapolis in adopte menm zour pour osi selebre zot zour. Parmi sa karantennn zofisye lapolis, ti osi annan bann zofisye Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, ki'n ganny sertifika pour zot partisipasyon dan en formasyon ki'n montre zot ki mannyer pour servi bann lekipman konman en zofisye ki dan lafors. Manuela Monty, en zofisye SCAA, i rakont son leksperyans. La formation sur les armes à feu a été une nouvelle expérience qui nous a permis d'acquérir les connaissances et les compétences nécessaires afin de donner le meilleur de nous-mêmes lors de notre fonction quotidienne. Bann zofisye ki'n fer zefor ekstra pour konbat krim tel ki vol, trafik drog e ekstorsyon larzan ti osi ganny rekonpanse. Enn parmi ti en zofisye ki ti ed en fiy ki ti pe ganny abize seksyelman. Sa zofisye pa ti pe travay sa zour. Corporal Maxwell Sangwa, and yet he was off duty. He was with his family on an outing, heading home. Congratulations. Thank you very much. Bann zofisye ki'n partisip dan bann aktivite lafet nasyonal tel ki parad e osi ki ti pe travay pandan sa bann levennman ti osi ganny rekonpanse. Touzour pandan sa seremoni, Komisyoner Lapolis Kishna Labonte in anonse ki tre byento i ekspekte annan revizyon dan Scheme of Service bann zofisye. I wish to inform all of you that I have submitted a proposal to the Department of Public Administration concerning a revision of the Police Scheme of Service. Furthermore, I take the opportunity to inform you that the promotion examination system will be reintroduced and that members will in future be promoted on merits only. The first round of such promotion are scheduled to take place in December this year. I urge you to continue with the studies to improve your knowledge base, as this will only serve to stand you in good stead when promotions come around. Komisyoner Labonte in osi dir ki parmi plan Departman Lapolis, i pou idantifye en landrwa Ile du Port pour konstriksyon nouvo kordgard santral e sant forensics. In osi dir ki dan demars pour rod led avek lezot pei pour amelyor servis lapolis Sesel, i annan posibilite pour Sesel ganny led avek Moris ek Sidafrik byento. Formasyon bann zofisye lapolis i osi reste en priyorite pour sa departman. Omwen en dizenn formasyon in fer lokalman depi lannen in komanse. The Seychelles Police has also been involved in numerous international training programs. To this end, we have sent 92 officers for training on 26 courses in 12 countries this year. The Anti-Narcotics Bureau has sent 24 officers for training on five courses in four countries. Konman mesaz pour sa lannen, Komisyoner in dir ki i gard son parol ki ti dir letan i ti pran sa post Komisyoner. Sa i pour bann zofisye repas lo zot bann kour de baz lapolis, etidye byen bann valer disiplin ki zot sipoze annan e ki mannyer pour donn en bon servis efektiv lasosyete. E Lazournen Enternasyonal pour Lape, en aktivite ki pou aprezan vin en levennman anyel ki Lenstiti James Mancham pour Lape, Ladiplomasi e Resers kot Liniversite Sesel pou organize. Direkter sa lenstitisyon ti pe koz pandan en forum kot biro CEPS, kot plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal ti'n zwenn ansanm pour diskit lo drwa pour lape. Lazournen Enternasyonal pour Lape i en zour ki ganny obzerve atraver lemonn tou le 21 Septanm. Nasyon Zini ti deklar sa zour konman enn ki ganny dedye pour ranforsi bann filozofi lape parmi tou bann nasyon dan lemonn. E isi, pour promouvwar sa lespri linite dan nou pei, plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal ti zwenn ansanm pour diskit drwa pour lape dan en forum fer kot biro CEPS anvil. Parmi ti annan prezantasyon fer par bann diferan larelizyon ki form par Seychelles Interfaith Council lo lafason sak relizyon i tret sa size lape. Levek Legliz Katolik, Monsenyer Denis Vieux, ti parmi bann ki ti fer prezantasyon. For Christianity, we must work for peace. Our common vocation is to praise our Father and to live together as though of one heart and one soul. Ti osi annan prezantasyon fer par Konsey Nasyonal Lazenes e osi en lorganizasyon ki pe lit kont bullying dan lekol. Bullying i pran diferan form, i annan bokou lefe lo bann dimoun, i pa zis bann dimoun ki afekte, me egalman bann dimoun ki, bann bystanders, savedir bann dimoun ki pe regarde osi. E i kree bokou konfli. Eski bann dimoun ki ganny bully i anpe? Eski zot pou dir ki dimoun i ganny bully en pe? Pour Lenstiti James Montcalm pour Lape, Ladiplomasi e Resers dan Liniversite Sesel, en tel aktivite i enportan pour kontinyen promouvwar en tel filozofi parmi lapopilasyon. E se pour sa rezon ki zot pe deside pour met sa aktivite dan zot kalandriye aktivite toulezan. Sa lannen nou'n deside parey set up en organizing committee pour nou fer bann aktivite pour Lazournen Enternasyonal pour Lape. Sa pour ranforsi en pti pe sa tenm linite, solidarite, travay ansanm. E apre osi sa levennman li menm i anmenn en gran group dimoun, parey nou vwar pandan sa lansman avek sa forum, i annan bann etidyan, bann zenn manrmay, senior citizen, diferan dimoun dan lasosyete. So, nou'n mazinen sa i moman ideal pour nou organiz en tel aktivite. E bann aktivite koumsa, si nou fer li en pe pli souvan, petet desantraliz li en pti pe al dan bann diferan distrik avek bann zenn manrmay e bann lezot group, i kapab ede en pti pe pour kontinyen remind piblik, dimoun an zeneral, pour dir sa i en keksoz enportan. Nou bezwen annan lape pour nou kapab viv ansanm dan en kominote pour fer nou pei bouze. Apre sa forum, ti annan en lamars lo semen sorti Orion Mall pour al kot Peace Park, kot laba ti annan plizyer progranm animasyon, poenm, ladans e sanson. Lape i parey lanmour pour mwan. Lape, lape. Ki lape dapre ou? Letan ou viv dan lanmour e linite avek ou kanmarad, e ou napa laenn dan ou leker, e ou pa kree problenm ek lezot dimoun. Se parey ou met Bondye plis dan ou lavi, ou pou annan, mon war ou pou annan plis lape ek ou lekor konmsi, e apre ek dimoun osi. Minister Lasante i dir ki aktyelman zot pe pas atraver en letap tre enteresan, la ki annan plizyer nouvo devlopman ki'n arive oubyen ki pe al ganny realize kot Lopital Sesel. Parmi se bann nouvo loperasyon konman laparoskopi ou keyhole surgery, kot bann pasyan pa pou bezwen ganny bann gran koupe, e osi loperasyon bariatrik ki pou ed bann pasyan ki pe soufer avek problenm lobesite. Tousala i bann size ki ti ganny adrese dan konferans lapres Minister Lasante yer apremidi. Pour sa konferans de pres, Minis Jean-Paul Adam ti asiste par son konseye spesyal, Dokter Lauren Reginald, ek nouvo Depite Sef Egzekitif Lazans Servis Lasante, Madanm Kathleen Cecil, ki avan ti ansarz Unit Procurement dan Lasante. Progresyon dan bann proze redevlopman lopital, sant lasante ek lezot fasilite medikal atraver pei, i en lot size ki Minis Adam ti aborde. E la in dir ki zot pe ganny serten retar, sirtou pour bann rezon teknik. I dir ki zot bezwen asire ki tou bann prosedir pour aste bann materyo e lekipman i an plas e ki i annan bon swivi vizavi bann kontrakter e sa bann proze. E la in osi fer remarke ki zot osi annan serten konstren resours imen. E se pour sa rezon ki serten sa bann proze nou'n deside pour nou al anver en sistenm zestyon sa bann proze avek bann konsiltan ekstern. Bann konsiltan ekstern avek Minister Lasante. Alor, bann proze, si nou pran legzanp Lopital Anse Royale, son departman outpatient, nou'n fini fer en tender pour nou ganny en konpannyen pour kapab fer zestyon sa proze. Me preparasyon pour sa proze i an kour e nou pe bouze avek sa proze. Malgre nou kapab konte ki nou annan en pe retar, sa proze i an kour e i pou demare. Menm zafer avek nou proze pour laboratwar e isolation center. Ankor nou pe rod bann konsiltan ekstern pour siport nou, e menm zafer pour Lopital La Digue. Alor sa i parmi bann proze ki nou pe travay avek bann konsiltan ekstern, e osi an se ki konsern North East Point, renovasyon nou sant North East Point. Malgre sa, Minis in dir ki zot annan konfyans pour kapab devlop sa bann lenfrastriktir lo en o nivo. Resaman, Minister Lasante in entrodwir bann nouvo prosedir pour lizye atraver en metod ki apel vitreotomi. Byento sa minister pe al entrodwir de nouvo prosedir ki zot dir pou ed zot fer serten lekonomi an sa ki konsern bann loperasyon aletranze e ki pou osi ranforsi kalite servis ki ganny ofer lokalman. Dabor, pou annan laparoskopi oubyen keyhole surgery ki pou anmenn bokou plis benefis pour bann pasyan. Sa pasyan i kapab reste mwens letan dan lopital, i fer ki son sikatris i pli pti, e i osi redwir lenpak sa loperasyon a long term lo sa pasyan. Nou annan plizyer dokter dan nou servis ki deza ganny formen dan sa kalite bann prosedir. E resaman, nou'n ganny en donasyon sorti kot lakonpannyen Ramani, ki'n permet nou aste sa bann nouvo lekipman ki nou pe al enplimante dan plizyer sekter, enkli sekter urology, enkli gynecology, e serten lezot ankor. E sa i pou ede an kantite pour redwir lakantite letan ki pasyan i bezwen reste dan lopital. Bariatric surgery ki pou adres sitiasyon bann pasyan avek problenm lobesite pou osi ganny entrodwir apartir mwan prosen. Minis i dir ki sa lentervansyon pou target sirtou bann dimoun mwayenn az. Fodre nou fer kler ki bann loperasyon bariatric i pa neseserman pour tou dimoun, pa zis akoz en dimoun i gro ki kapab fer sa surgery. I baze lo sa risk ki annan pour son lasante. E dernyen resers in montre ki atraver sa kalite lentervansyon, nou kapab redwir konplikasyon ki sa pasyan i gannyen, akoz parey nou konnen kantite bann pasyan ki annan problenm lobesite, zot annan osi problenm tansyon, problenm dyabet e lezot konplikasyon ankor. E avek sa bann kalite loperasyon, ou redwir lenpak osi sa bann lezot kondisyon. E sa i redwir osi kou, alor, pour servis lasante, e i donn sa bann dimoun en sans pour zot kapab refer en pti pe zot lavi e repran zot lavi dan en fason pli an bonn sante. Alor, nou annan serten kandida ki'n deza ganny idantifye, bann dokter pe fer bann preparasyon avek zot. Sa loperasyon pou ganny fer par bann sirizyen ki pou vizite sorti dan Lenn, avek sipor bann lopital avek ki nou an partenarya dan Lenn e osi avek sipor gouvernman Endyen. Nou'n osi form serten nou bann ners Seselwa ki pou asiste dan sa loperasyon. I annan plizyer fason pour fer sa prosedir. I annan kot zot met, zot apel sa en sleeve dan lestoman sa bann dimoun. I annan kot ou fer en gastrectomy, kot ou redwir groser zot lestoman. E alor, i redwir lakantite manze, par egzanp, ki zot konsonmen, i redwir zot lapeti e i ed zot pli byen kontrol zot ladyet e osi zot groser e zot pwa an konsekans. Me Minis Adam in osi reitere ki pli bon solisyon pour bann pasyan lobesite i reste legzersis ek en ladyet an bonn sante. Nou reste dan domenn lasante, dimoun ki pe viv avek kondisyon Alzheimer pou byento benefisye avek en sant spesyalize, en proze ki pe ganny fer par Minister Lasante avek Fondasyon Alzheimer. Alzheimer i en kondisyon ki afekte laservel. I normalman fer en dimoun bliy keksoz. Sa maladi i pli souvan afekte bann dimoun mwayenn az ek bann dimoun aze. E vi ki popilasyon dimoun aze Sesel i ankor pe ogmante, Sesel pa'n ganny eparnye avek sa kondisyon. Sa i enn parmi bann rezon akoz ki Minister Lasante in vwar li enportan pour kree en fasilite pour sa group dimoun. E tou lo nursing care, lo kalite nursing care, nou bezwen annan bann nurse ki spesyalize, carers spesyalize, dokter osi spesyalize, pour at the end of the day, ki zot pe kapab konpran ki sa bann pasyan pe soufer avek, pour zot kapab preskri latizann, swa swen ki zot pou bezwen. Nou bezwen bann dimoun ki annan lanmour, ki pou kapab fer sa travay, ki annan devosyon. Pour kapab realiz sa proze, Minister Lasante pou pe travay pros avek Fondasyon Alzheimer. Chairman sa fondasyon, Liz Church, ti siny en edmemwar avek Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam. Madanm Church i dir ki sa sant pa pou zis ganny servi konman en landrwa rezidansyel, me i pou osi ofer lezot servis. We'll have a residence for people with Alzheimer's. We'll have daycare facility, respite facility, a training center, and also an administration office there. Sa sant pou ganny konstri dan en bout rezidans bann dimoun aze Anse Nord 2. Miss Daisy in dir ki apre en vizit pli boner sa mwan an Swed, Minister Lasante in ganny sans vwar mannyer en tel sant i sipoze fonksyonnen. Se pour sa rezon ki Minister Lasante pe al siny en lakor avek lotorite konsernen laba pour ede donn formasyon bann dimoun ki pou pe travay dan sant Anse Nord 2. Tou zot travayer i annan bagaz, zot annan sa kalite training e sa kalite servis ki zot demande, tou zot tim antye i travay atraver menm bi. E se sa, nou, nou'n aprann sa, e prezan nou pou enplimant sa avek nou bann staff ki pou travay avek sa bann rezidan parey, bann ki pe soufer avek sa bann kondisyon. E donk apre sa, sa lesanz ki'n anmenn nou, in fer nou war bann gaps, nou bann pwen fay e nou bann pwen for pour nou kapab build lo la. Avek sa sant, bann ki pe viv avek kondisyon Alzheimer pou vwar en sanzman dan zot stil lavi. Parti Lepep i deplor politizasyon lapwentman Msye Jacquelin Dugasse konman Chairman Board Fon Pansyon Sesel par LDS. Dan en kominike, Parti Lepep i dir ki sa i en legzanp LDS ek son doub standar konsernan lapwentman bann Seselwa kalifye dan bann pos avek responsabilite. Sa kominike i dir ki en kantite dimoun ki asosye avek parti LDS pe okip bann pos kle dan gouvernman e zot manm bann lorganizasyon konstitisyonnel. Parti Lepep i dir ki sa se en lot ka viktimizasyon ki i pa partaz menm pwennvi LDS avek zot azanda. Parti Lepep i dir ki i konsernen akoz bann tantativ kontinyel pour souzestim travay gouvernman e kree lensertitid. Sa kominike i kontinyen an dizan ki Parti Lepep i siport Prezidan Danny Faure pour apwent Seselwa kalifye, irespektiv zot afilyasyon politik, konman parti son polisi lenklizyon e itiliz resours imen pei o maksimonm. Vwala, se la ki nou pou kite pour sa swar ozordi. Ziska laprosenn fwa.